When did you get back from Beijing? I gotta know. Ooh, Molly, are you stuck in nostalgia like me? I wanna know. Darling, am I dying? Feel like I've been holding on too long. Ooh, Molly, are you stuck in nostalgia like me? Mama nampak tu weh. Mama. Angkat. Angkat dulu. Lucu dia. Mama. Are you stuck in nostalgia like me? Now let away, Molly. I'm always with you in my head. Come back again, ooh, Molly. If you're stuck in nostalgia. Pancing mana? Okey, striker. Pagi ini luar biasa. Hujan. Pagi ini luar Setelah kita mau pulang. Aku dah buat tempat tadi. Bicara. Ya boleh le pakai garlic le. Mana ya kita? Hujan ni. Mana ya? Gede sikit aja. Dan keempat pagi ini ya. Kalau naik ini. Tanda ada tanda. Tak sanggup dia, tak sanggup. Alah,